Lapen non puthot Chong Kachingnang kachepate punji lagi borjan hawaramaya hinpen. Lapen aruntu cisik mekpen ke do tunangji lage difumanja hawaramaya. Alang itu menlo borjan hawaramaya.
Curo iglo borjan hawaramaya tumafan lasi puthot kachepate bondhuji lake difu manja hawaramaya hinpe lapethu chisik mek pen kidu thunangji lake amri hawaramai alang litung henlo difu manja hawaramai cisik mekpen kitu thunangji lake amri hawaramai itu mas kontrol kami home kachepate dia mas dom laga yang bukunya achetai lo ada pada dom lo dom kachepate di hawaramai itu ada kita dulu apel lo itu kita tuh Dikit langsung kecil tu, amri kecil tu, dupra kecil, uli kecil tu, umranto kecil tu, boda kecil tu, demarong kecil tu, dua baduri kecil tu, sampai amrani kecil tu. Kilopon awal ni kena laki-laki itu kami sampai awal rumah grafik itu ada yang terkena awal jalan sampai itu ada yang terkena seperti sudah itu apa yang terkena itu apa yang terkena bagi kita bagi dan dibantu okey nanti kachepate kachepate baguan itu hawaramai kachepate baguan hawaramai ada baguan kebela kelompok baguan kachepate dalam program itu project ada onggala wamber itu dan kachepate baguan itu dado Bunda kalau nak kau pilih kali. Kalau boleh ada kebet lah.
kali kaldu bantu dua lo. Chorolo, Difu Manja Hawaramai Tumphan Pistame, Laben non puthot, Chong Kachingnang kachepate ponthuji lake, Amri Hawaramai hinpen. Aduntu, Kachisik megetpen ke donang ji lake, Rongkhang Hawaramai. isi pachini alam the nalutum ladang nagilitang an hawaratum stame chisik mekpen kadu go stame ki duje fansi asike thipen pachini iglo athi aporalam do ilitum aporating pen pachuji fansi chisik iglo lasi amme nagilitang atum ana hawaratum make ladak cataya tungan ki labi fansi pachini iglo tante alang litum halo amri hawaramai chisik mekpen ki du tunang ji lake rongkhang hawaramai Omkira Tabusi Longite, Bukira Inti Ijupe, Sahib Kambati Hanjang Langkute, Rotna Rohati Bukuriate, Valentina Hantepi Habrande, Dorothy Hantepi Habrande, Kape Mira Inti Lamberde. Dan itu Prabdip terhadap Kongres itu atau dalam tabung itu lah. Alala volunteer sakoti tumla cek sab bhumi club tha chatai long
Hawaramai Tumphan Lapen non puthot Chong Kachingnang kachepate ponthuji lake Rongkhang Hawaramai hinpen Adun thu kachisik me kepen ke donang ji lake Tekilangjun Hawaramai Tante akan tumelo Rongkhang Hawaramai Cisik mikpen kedo tunang ji lake Tekilangjun Hawaramai
Chorolo, Rongkhang Hawaramai Tumphan Pusitame, Lapenon Puthot, Chong Kachingnang kachepate ponthuji lake, Tekilangjun Hawaramai Hinpen. Aduntu, Kachisik Megapen Kedonangji lake, Meghalaya Hawaramai. Tekilangjun abang asapsut Kachingnang gitulang kesibu lasi puthot alangan kumbang kachisika asapsu apornang lang kesibu lasi puthot kachepate ponji lage Meghalaya hawar pet Meghalaya hawar si chisigalo pelutang de dak chatai longan KYF hasib pachinilo Tekilangjun atumumba asapsu kachisik tangke celang kesibu lasi puthot kachepate ponji lage Meghalaya hawaramaya hinpet Lasaben api cisik mekben kidunangji lage lang lokso hawaramai. Assalamualaikum halo Meghalaya hawaramai Lasaben atu cisik mekben kidunang lage lang lokso hawaramai
JaneMartFirstCry.com offer you products of all the leading brands for babies and kids up to 6 years of age across all sections, right from diapers, baby food, infant accessories, gears, strollers, high chairs, nursery furniture, clothes and footwears to toys and school products. Visit JaneMartFirstCry.com store at Deephu near Karbi People's Hall main entrance, Deephu, Manja Road. JaneMartFirstCry.com offer you products of all the leading brands for babies and kids up to 6 years of age across all sections, right from diapers, baby food, infant accessories, gears, strollers, high chairs, nursery furniture, clothes and footwears to toys and Dongkamukam Hawaramai Domhan Pesitami, Lapenon Puthot, Chong Kachingnang kachepate ponji lake, Borjan Hawaramai Hinpen. Lapena tu cisik mekpen ke do tunangji lake Deephu Manja Hawaramai. Alang itu menlo Borjan Hawaramai.
Chorolo, langlokso hawaramaya tumphan pusidame, lapennon aduntu, kachepate pon thuji lake, dumra hawaramaya hinpen. Aduntu, kachising make pen kedonangji lake, denarong hawaramaya. Tante alal tum hello, dumra hawaramaya. Putot cesing mek etun kidunang jilake denarong hawaramai.
Today.